Nyob zoo os cov phooj cov ywg sawv daws, hnub no ces peb tuaj mus xim qhob noom noj na. Nej ho caum caum peb mus seb peb mus xim qhob noom zoo li cas yom. Xim qhob noom noj. Hnub no ces los los nag tau ob peb hnub no ces tsis tau ua dab tsi li ces peb hnub no peb tuaj xim qhob noom noj yom, tuaj xim qhob noom tom lawv lub cav zos qhob noom no na. Peb yuav tuaj zom ntawm lub cav tom no na, tiam sis mas lawv tsis tau muab rho ces nej ho pab nrog peb caum caum saib seb ib pliag peb yuav zom tau zoo li cas. No ces peb ntuab tau no, peb yuav npaj xim qhob noom. No txuas rau saum no ces yuav xim qhob noom noj xwb na, peb coob npaum no. Me nyuam yaus cov laus cov hluas los tuaj xim tag nrho na hnub no na. Ces tim cav ces tawm los xwb na, tawm tus qhob noom los xwb. Tsis rub rub ze ze ib pliag kom. Ib pliag mam li muab tso rau lub qhoob. Nyob zoo na, tim no ces kuv yuav los mus hlais cov qhob noom no na, nws tawm los ib tug ib tug li no ces yuav rho riam hlais no xwb, tib laib o tes dam ces kub kub heev na, ces dam tsis tau li, o riam hlais xwb. No ces wb xim qhob noom tas ces wb yuav los pem tsev xwb na. Phooj mas coob sib plaws li, tos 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 ib tav su kiag thiaj tau xim na, xim tas ces los mus tsev os.